Julio Lopez merupakan pemain yang berpaspor Chili dan sudah malang melintang di Liga Indonesia. Jelo muda memulai karirnya di San Luis dan Magallanes FC, salah satu klub lokan dari Chili. Di tahun 2002, Jelo menerima tawaran dari Indonesia dengan membela PSIS. Setahun di Semarang, Jelo kemudian pindah ke Persib Bandung. Hanya setengah musim di Persib, Jelo memutuskan berkarir di luar Indonesia dan bermain di beberapa klub dari berbagai negara. Di tahun 2006, Jelo kembali ke PSIS. Tapi setahun kemudian Jelo pindah lagi ke PSM Makassar. Di tahun 2009, Jelo sempat ke Kalimantan untuk membela Persiba kemudian Persisam. 2 tahun di Kalimantan, Jelo kemudian pindah ke Persijap dan setelah itu ke Persikabo sebelum akhirnya memutuskan